روز 17 سپتامبر 92 که یه روز پنجشنبه‌ای بود، داخل این رستوران که قبلا یه رستوران یونانی بود به نام میکونوس، الان تابلوش تغییر کرده اینا، ما اونجا دور یه میزی در اتاق عقبی رستوران نشسته بودیم. حوالی ساعت 23 بود که در حالی که ما مشغول گفتگو بودیم یه صدای غیر عادی شنیدم. یک فوشی بود، یک فوش ایرانی به اسم مادر قهوه ها، که من نگاه کردم به طرف اون در اتاق جنبی که ما در داخلش نشسته بودیم. هیبت یک آدمی رو دیدم حدود 180 سانت قد که تا زیر چشمش رو پوشونده بود و اونچه که به خاطر دارم یک اسلحه‌ای دستش بود که روش رو یک دستمالی انداخته بود، یک پارچه روشن رنگ روشنی انداخته بود. اونچه که به خاطر دارم 2 رگبار گلوله بود، یک مکث کوتاهی در بین اونها و بعد یک تکانی به میز و سکوت بیشتر. سرم رو که بلند کردم سمت راست خودم دیدم نوری به سمت من خم شده، خون داره از دماغش میریزه بیرون، روی پیراهن منم خون ریخته بود و داشت صدای خورخور میکرد. سمت راست عزیز دکتر شرف، سمت نوری دکتر شرفچندی به طرف نوری خم شده بود که هیچ صدایی ازش نمی اومد و در مقابل یعنی آن سوی میز فتا اردلان در یک حمام خون افتاده بودن روی زمین. Since the beginning of their struggle for elementary ethnic rights, the Iranian Kurds have suffered many losses. Despite their share in the 1979 Islamic Revolution, the Kurds of Iran soon faced imposed war and the killing of their leaders. Abdul Rahman Ghazemlu, the leader of the Kurdish Democratic Party of Iran, tried to put an end to the 10-year fratricide. He was assassinated during an official meeting with representatives of the Islamic regime in Vienna in the summer of 1989. But how could he and his companion Godri Azar have been there without their bodyguards? بعد از شکست خمینی یا نوشیدن جام زهر به اصطلاح بگیم در جنگ ایران و عراق، تحلیل حزب ما این بود که این رژیم ناچار به منظور بازسازی مملکت، حالا که با دشمن دیرینه خود، با کسی که میگفت جنگ تا پیروزی تا رفع فتنه ضد صدام شعار میداد، و وقتی احساس کردیم که این با صدام اومد صلح کرد، قبول کرد که باش مذاکره کنه، تحلیل ما این بود که حالا که اینطوری هست که ما که بیگانه نیستیم، ما ایرانی هستیم و میتونه با حزب دموکرات کردستان ایران مذاکره کنه. پیغامایی که رد و بدل کرده بودن، سفارشایی که فرستاده بودن، اینو نوید میداد که جمهوری اسلامی خدای نخواسته سر عقل اومده و میخواد مذاکره کنه. با این پیغاما و با این نمیدونم وساطتایی که درست کرد، دکتر قاسمی به سر میزی مذاکره کشاند. و مسلماً اینو باید بگم که توطئه بود، طلب بود. The Austrian government let the accused go to Tehran and thus prevented the solution to this crime. In Berlin, the case of Farrokhzad seems to proceed without government involvement. The trial of 5 suspects of the Mykonos killings started on the 28th of October 1993. It deals with the sensitive issue of the Iranian regime's involvement in the crime. The trial is open to the public,
but closed to the cameras of the media, and details of the trial procedures seep through the court's closed doors. چه در میان مطبوعات و چه در میان دستاندرکاران قضایی و جنایی این واقعه هیچ شبهه‌ای در مورد شرکت مستقیم رژیم جمهوری اسلامی، برنامه ریزی و هدایت تروریست ها برای انجام این واقعه وجود ندارد. The Moabit criminal prison houses 4 Lebanese people, Youssef Amin and Abbas Rayel, accused of direct involvement in the Mykonos killings, and Mohammed Atris and Atala Avad, accused of collaborating with them. They've been imprisoned along with their Iranian leader, Kazem Darabi. If he had not been arrested, there would have been no evidence of the Iranian regime in the crime. من که مدارک اونها رو ندیدم، منتها اولا مطمئنم که این نظر دولت آلمان نیست و ثانیاً رأی اصلی رو رئیس دادگاه و قاضی میده و در اون مورد هم من مطمئنم که هیچگاه دادگاه چنین ادعایی نخواهد کرد، به خاطر اینکه از عدم دخالت خودمون اطمینان دارم. What he has not seen is the bill of indictment of the highest Attorney General, which was proclaimed on the 17th of May 1993 against 4 Lebanese terrorists and their Iranian leader. In this document, Kazem Darabi is mentioned as an agent of the Ministry of Information and Security of Iran, VEVAK, and as a member of the Islamic Revolutionary Guards, Pastaran. Darabi's relations with the Iranian embassy in Bonn have raised many questions about the embassy's involvement. But how intensive were these contacts? چیزی به جز یک رابطه‌ای که تمام اتباع ایرانی با نمایندگی‌های سیاسی و کنسولی ایران دارن بیشتر از اون نه. این که گاهی اوقات مراجعه کنه به سفارت یا به سرکنسولگری ما در برلین که پاسپورتش تمدید بشه، تجدید بشه. Aber es ist nun mal deutlich, dass zum Beispiel Herr Darabi schon als Student immer wieder die Hilfe der Botschaft auch bekommen hat, wenn er in irgendeiner Schwierigkeit war. Wir haben einen Fall aus dem Jahr 87, wo Herr Darabi als Student Schwierigkeiten hatte, über dem Landweg weil er keinen richtigen Ausweis hatte, nach Hause zu fahren. Und da hat die Botschaft sich sehr detailliert an die deutsche Bundesregierung gewandt und gebeten, doch Herrn Darabi besonders zu helfen und so weiter. Also er ist schon ein alter Bekannter dieser Botschaft. Findings and documents related to the Mykonos crime provides the goddess of justice with an opportunity to make up for her mischances in other murder cases. During the investigation of the Mykonos assault, news about a so-called death list comes out. In this list figure the Crown Prince of the Shah, the ex-president of Iran, and other politicians alongside with a dissident poet,
cineast, satirist, and journalist. If such a list really exists, there must be an organized body to execute it. قصر فیروزه سابق دست نیروی هوایی بود. حالا به اختیار سپاه در آمده. سپاه واحد برون مرزی رو در اونجا مستقر کرده. این واحد برون مرزی یکی از کاراش تهیه طرح‌های ترور است. شخصی به اسم ذوالقدر معاون آقای رضایی رئیس این واحد، نماینده آقای فلاحیان وزیر واباک میاد در این به اصطلاح هیئتی که طرح رو تهیه میکنن شرکت میکنه. طرح وقتی تهیه شد میره برای اطلاع آقای خامنه‌ای و آقای رفسنجانی. وقتی این دو نفر موافقت کردن طرح قابلیت اجرا پیدا میکنه، ولی برای اینکه اجرا بشود 3 تا امضا لازم داره. امضای آقای رفسنجانی، امضای آقای ولایتی به صفت اینکه وزیر خارجه است و عملا در واقع امضای آقای خامنه‌ای است و همون آقای ذوالقدر. 3 تا که امضا کردن طرح میره به اصطلاح برای اجرا. سپاه، واباک و وزارت خارجه به اصطلاح اسباب اجرا رو فراهم میکنه از طریق سفارتخانه هایی که اینا دارن در خارجه که 3 مرکز برای اروپا، یکی در بوم، یکی در فرانکفورت، یکی در وین. اونجا یک شبکه بین‌المللی هم دارن، ایرانی و غیر ایرانی. مامورین غیر ایرانی سعی میکنن پیدا کنن برای اجرای طرح‌هایی که تروریستی که میخوام انجام بدن. برای اونا پاسپورت آماده دارن، جلب میکنن، در اختیارشون میگذارن، اسلحه هم در اختیارشون میگذارن، پول هم در اختیارشون میگذارن. خانه های تیمی غیر تیمی هم آماده دارن. اونا رو به اصطلاح در اونجا مستقر میکنن تا انجام طرح. بعد که طرح انجام شد از اون کشور خارج میکنن میبرن. حالا وزارت خارجه مأموریت داره در صورتی که این اشکالی برخورد، مثلا کسی گیر افتاد، اون دیگه وارد میشه برای معاملات بعدی. همین کارو با فرانسوی‌ها کردن در مورد پرونده دکتر بختیار، با آلمان‌ها کردن در مورد اون داستان برلین که رو شد، با اتریشی‌ها کردن در... Warnings given by the local police to many people whose name occurs on the so-called death list of Iranian dissidents abroad has given the list a meaning more sinister than a casual registration. بندر وزارت کشور خواست گفت شما اسمتون تو لیسته و چه کار میکنید و فلان، گذشته و سابقه و فلان اینا. گفتم سابقه من همش توی به هر حال پلیس فرانسه هست. شما اینجا من برای بازجویی خواستی؟ نه، منظورمون این بود که یه مقدار اطلاعات بیشتری بگیریم درباره شما که خب بتوانیم پیش بینی هایی بکنیم فلان. گفتم شما پیش بینی نمیتونید بکنید و منم نیومدم اینجا، یعنی شما من خواستید ولی من هرگز توقعی ندارم شما از من محافظت کنید، چون به هر حال تروریسم یک سیستم صنعتی شده، در سیستم صنعتی بین‌المللی است. اینا هر کسی رو هر جایی بخوان، یعنی هر دولتی میزنه. در 1-2 سال اخیر باید گفت به خصوص بعد از قتل قاسملو چیزی که تازگی داره این است که فقط هیجان نیست، فقط تأسف و نفرت نیست، میل به یک اقدام هم وجود داره. این چیز تازه است، یعنی سعی کردن به این که آقا ننشینیم که فرستاده های جمهوری اسلامی هر جا که میخوان، هر جوری که میخوان آدم ها رو بکشن. بنابراین اون چیزی که تازگی داره در 1-2 سال اخیر این اقدام به سازمان دادن مبارزه علیه تروره. اشکال مختلفی داره این قضیه، از جمله اشکالش مثلا اون چیزی که مربوط به فرانسه است، فکر میکنم همین قضیه در اتریش هم پیش اومد، فکر میکنم همین قضیه در آلمان هم به وجود اومد. تشکیل یک کمیته هایی که
مرکب از بعضی ایرانی ها و مرکب از ایرانی ها و غیر ایرانی ها برای مبارزه و با ترور و افشاگری در مورد ترور. In their short term of establishment, the anti-terrorism committees have seen it as their task to bring to light Islamic State terrorism. Closely following crimes which are committed in a very complicated manner will certainly play an important role in revealing the secrets behind them. The question of how to prevent such crimes in the future remains unanswered. Planté là, à droite, à l'intérieur, avec, je me souviens, des enjoliveurs au milieu de la route, mais c'est tout. C'est des enfants qui m'ont dit qu'il y avait un trou avec des balles dans les vitres, puis bon, je ne me suis pas arrêté pour ça, je pensais que c'était pour rire, mais c'était vrai. Quand on a voulu sortir, il y a quelqu'un de la commune de Coppin, il est venu et puis je sais pas ce qu'il a dit, dans l'oreille du chauffeur du bus, et puis on est reparti pour un autre chemin. J'ai entendu l'ambulance. Très peu, parce que quand ils sont arrivés ici, ils ont dit il est mort, on repart. On the 24th of April 1990, the men in two cars in the outskirts of Geneva forced the car of Kazem Rajavi to stop, and then shot him dead. Kazem Rajavi was a well-known human rights activist in the United Nations in Geneva, and a brother of Mr. Masoud Rajavi, leader of the National Council of Resistance of Iran. The National Council, established in Baghdad in 1986, possesses an organized army and is in military confrontation with the Islamic regime of Iran. Many of its activists have so far been killed in different countries. The latest dreadful blow the Council has received is the assassination of Mohammed Hussein Naqdi, the representative of the Council in Italy. He was shot dead by terrorists in the streets of Rome. If the way to trace the murderers is barred in Naqdi's case because the terrorist escaped, undeniable evidence paves the way back to the perpetrators in Rajavi's. According to a Swiss police report, the terrorists had flown Iran Airlines' direct flight from Tehran to Geneva on Iranian special passports. The police identified Yadollah Samadi, who signed in at Hotel Longchamp as a businessman, as the leader of the terror squad. When their mission had been accomplished, Samadi left the car in the parking lot of a department store and escaped. He'd rented the car from a rental agency 2 days earlier. Investigation of the cars confirmed that Yadollah Samadi was directly involved. L'ordre d'exécution finale a été donné par Rafsanjani à son envoyé spécial Najaf Abadi, l'ambassadeur d'Iran au pays d'Émirats Arabes Unis, qu'il est venu à Genève il y a 4 jours, qu'il l'a transmis à Nasseri, l'ambassadeur d'Iran auprès des Nations Unies à Genève, et ensuite l'œuvre était accomplie, et après l'accomplissement de l'œuvre, 2 des terroristes au moins sont rentrés au consulat d'Iran. Le consul d'Iran par la suite a donné les nouvelles de leur santé et l'accomplissement de leur forfait à Téhéran en disant qu'ils sont en bon état, le travail était bien fait, ils vous contacteront eux-mêmes ce qu'ils ont fait. Nous sommes en possession de cette cassette qui nous est parvenue de Téhéran, c'est-à-dire la résistance iranienne, qui en temps utile sera mise à la disposition des autorités compétentes. In this crime, too, the accusing finger is pointed towards the authorities at the Iranian embassy.
spite of the increase of holy crime throughout Europe, the leaders of Western countries still make visits to Tehran and welcome Iranian officials in their country. The Germans, especially their economic and security officials, outdo their European colleagues in this respect. اگر ما می‌بینیم که این کشورها در دنبالگیری امور اینقدر سستی میکنند، اگر میبینیم که این کشورها به هیچ وجه من الوجوه در موارد عیان و آشکار با پشتکار و دقت لازم و سرعت لازم دنبال این کار نمیرن، به این مناسبتی که این مسئله ترورها براشون یک مسئله ثانوی است. مسئله ثانوی است حتی به این مناسبت که ترور بین دو دسته صورت میگیره، یک دسته ای که صاحب نفت هستن و یک دسته ای که صاحب نفت نیستن. و وقتی که شما صاحب نفت باشید و نفتتون هم بتونید بشکه $8 بفروشید، اون وقت مسلمه که دست و پای خیلی از آدم‌ها میلرزه که بیان بگن که آقا این ترورها رو کی کرده، مقصرینش کی بودن، پیگیری بکنه، جلوگیری بکنه. از نظر دیگر این است که فرانسه یا نمیدونم هلند یا انگلیس یا آمریکا اینا میدونند که عده زیادی ایرانی مخالف در داخل خاک اینا وجود داره و عرض می‌کنم که ایجاد یک همچه به اصطلاح پافشاری کردن درباره گرفتن و قتل و پای اینها رو در میان کشیدن یه مقداری باعث سر صدا و تحرکی در داخل مخالفین در اینجا میشه که این خود برای اینا برای دو مرتبه متقابلا در رابطه با ایران ایجاد زحمت میکنه. پس یک سودی این دولت ها دارن در گروگان و ترور که این کارها در این کشورها انجام میگیره بدون هیچ گونه واکنش جدی. خب گروگانگیری یه دور که در انتخابات امریکا آقای ریگان کرد رئیس جمهور، درسته؟ تو این دست راستی‌های اروپایی با چی میان رو کار؟ شعار اصلیشون چیه؟ امنیت. چیز دیگه است؟ نه. To maintain the security in Europe, however, the effect is fought against instead of the cause. The attack on the Norwegian publisher of the Satanic Verses is taken as a separate event, not as a link in the chain of terrorist activities inspired by Iran. If I had a chance, that man I will claim. The target of holy crime is not always a single person. In Turkey, 36 writers and intellectuals lost their lives when the hotel where they were meeting was set on fire. On the 6th of August 1991, Shapur Bakhtiar was killed in his residence in Suresnes, just outside Paris. Bakhtiar once was a young member of Mossadegh's National Front during his campaign for the nationalization of the Iranian oil industry. He spent many years in prison after the collapse of the Mossadegh in the 1953 CIA coup. Reviving in the course of the revolution, the National Front movement soon divided in two sections. Mehdi Bazargan and Shapur Bakhtiar parted company in the years of uproar. The first backed up the revolution and accepted the supremacy of Khomeini. The latter defended the constitution and joined the court of the Shah. When Bazargan was introduced as the first prime minister of Khomeini, Bakhtiar, as the last prime minister of the Shah, had to leave his fatherland. The first attempt on Bakhtiar's life failed, but left two others dead. The perpetrator, Anis Nakash, a Lebanese terrorist, got a life sentence, which after 10 years was unexpectedly repealed. We promised them to make our influence, our moral influence, for the releasing of the hostages in Lebanon, French hostages in Lebanon. And really we have done a lot. And also the man who was nominated
on behalf of the Minister of Interior of the government of France, promise to our special envoy that they are going to do something, including the releasing and giving amnesty to Mr. Naqash. The generous amnesty of François Mitterrand not only amazed the whole world, but also made some of Anis Nagash fellow prisoners furious, those with much lighter sentences, who would never be favored with such generosity. The second attempt on Bakhtiar's life was successful. Two terrorists, Ali Vakilirad and Mohammad Azadi, had come from Iran in a well-planned mission. They managed to open the closed doors of Bakhtiar's permanently guarded house with the assistance of Faridun Boy Ramadi, a trusted acquaintance of his, who knew the house very well. میدونید که بوی رحمدی از طایفه بوی رحمدی بود. بوی رحمدی ها خب با ایلات بختیاری یک نوع رابطه ایلیاتی عشایری قدیمی دارن و آقای دکتر بختیار از سرنوشت و گذشته این شخص اطلاعات داشته، نسبت به او یک نوع حس ترحم داشته و این هم خودش رو آمده جزء افراد عشایر دیگری که خیلی بودن از عشایر نقاط مختلف کشور که در این 10 سال در خارج از کشور با دکتر بختیار اظهار ارادت کردن و دست همکاری دراز کردن و از منطقه لرستان بختیاری ها و عشایر بویرحمدی هم در بین آنها خیلی بودن. این هم جزء اونها خودش رو آمده و نزدیک کرده و خیلی نزدیک شدنش، ورودش و نزدیکیش با شخص دکتر بختیار از این لحاظ خیلی طبیعی بود. The killers of the last Prime Minister of the Shah and his secretary Soroush Katibeh, pretending to come to his place to give an important message to Bakhtiar, executed their mission incredibly fast. یکشون پا شد از اتاق نشیمن رفت تو آشپزخونه و آقای کتیبه گفت که حال دکتر بختیار خوب نیست. ایشون پا شد داشت تلفن میکرد و اون موقع تلفن خورد زمین. به سرعت آمد وارد سالن بشه، اون موقع چاقو خورد. یکی از اونها که خونه رو خوب میشناخت چاقوی دیگری از تو آشپزخونه برداشت و داد به اون 2 نفر دیگه و کارو اینجور تمام کردن. یعنی همش در هر صورت با 30 ثانیه تمام شد. اینها تمرین داشتن مسلماً. Bakhtiar's guards found the mutilated bodies of Bakhtiar and Soroush Katibeh only 36 hours after the crime was committed. The killers had had enough time to escape and cross the border. Only one of the 3 who was directly responsible for the killings, Ali Vakilirad, was arrested when he was aimlessly passing the time around Lake Geneva. He was later extradited to France on the basis of international law. It is astonishing that the French police only found the body 2 days. The question arises if the guards, well equipped and permanently settled in the cellar of the house, had done their jobs properly. اگر کاری که میبایستی اون کار مخصوص که میبایستی بکنن و نکردن انجام شده بود، اون موقع ما میتونستیم خبردار بشیم و دنبالشون با اون کار مخصوص. حالا بعد از گذشت چند سال از این مسئله بازم بیانش فکر می‌کنید مشکل میشه؟ نه بهتره نگم، چون کار پلیسی است که میبایستی بکنن و نکردن. از این 3 نفر 2 نفرشون برای دریافت اوراق هویتشون داخل اتاق مراقبت نمیشن و بوی رحمدی به تنهایی میره و پاسپورت رو میگیره و خارج میشه و این مهمترین. البته این کار دیگه انجام شده بوده وقتی که این اوراق هویت اینا پس میگیرن، ولی
این عدم دقت مامورین موجب میشه که اینها در همونجا به طوری که بعدها معلوم شد و حد زده میشه اون دو نفری که از ایران آمده بودن و برای گرفتن اوراق هویتشون مراجعه نکردن لکه‌های خون روی لباسشون بود. According to a report given to the United Nations International Conference of Human Rights in Vienna in 1993, the Islamic regime has made 71 assassination attempts on Iranian dissidents abroad. In 56 cases, they've been successful. این لیست رو ما اگه تقسیم بکنیم به دوران قبل از مرگ خمینی و پس از مرگ خمینی میبینیم که دوران اول مرگ خمینی باشد 2/3 این مدت رو در بر میگیره، در صورتی که تعداد عملیات تروریستی در این مدت دوم، یعنی این مدت 1/3، بیش از 50% کل عملیات رو تشکیل میده و تعداد تلف، یعنی کسانی که جانشون از بین رفته در این عملیات، در حدود 58% دقیقاً، حالا شاید بیشتر به دلیل اینکه 3 نفر هم به این لیست اضافه شدند. The expansion of holy crime operations in Europe has inspired the European Parliament for a common policy for its members. After several resolutions on the violation of human rights inside Iran by the Islamic regime, the European Parliament in December 1993 issued a resolution in which they also speak about state terrorism of Iran outside the country. Always anxious about evident violation of the rights of political prisoners, ethnic and religious minorities, illegal trials and executions by the Islamic regime, Amnesty International, in its latest report about Iran, dedicated a number of pages to what it calls extrajudicial executions. The report refers to specific cases in recent years in which overwhelming evidence points towards the involvement of the Iranian Islamic regime. Ja, we zijn in november 93 met een rapport uitgekomen, waarin we zowel ingegaan zijn op de mensenrechten situatie binnen Iran, de slechte mensenrechten situatie binnen Iran, en het feit dat de Iraanse overheid Iraanse ballingen in het buitenland buitengerechtelijk executeert. We hebben daar sterke aanwijzingen voor. Het patroon van de moorden op politieke ballingen in het buitenland is wel zodanig dat je kunt aannemen dat in ieder geval in een aantal gevallen de Iraanse overheid daar opdracht toe heeft gegeven. ما اعدام بدون دادگاه در داخل ایران هم انجام نمیدیم، با قانون اساسی ما مغایره. منتها ما بعد از قضیه برلین هم موضوع علت مرگ 4 کرد ایرانی رو رها نمی‌کنیم، دنبال می‌کنیم ببینیم چه دست‌هایی در کار بوده که اینا کشته شدن. ما رسما اعلام کردیم به سران جامعه اروپا که با ترور و تروریسم در هر شکلی، به هر دلیلی، در هر کشوری، توسط هر کسی، با هر شیوهی مخالفیم. Nee, wacht even. Ik heb nog wat anders voor u. En ik zal u vertellen, meneer de ambassadeur, of meneer de secretaris, dat ik wel geloof hecht aan dit soort informatie. Die uit voor mij onverdachte bron komt. Niet politiek ingestoken. Een internationale organisatie, Amnesty International, is geloofwaardig. Een rapport van Asia Watch is voor mij geloofwaardig. Als ze het aan het verkeerde eind hebben, dan is natuurlijk bewijzen uwerzijds gaarne. Maar het is natuurlijk gewoon heel simpel dat er dingen gebeuren die nauwelijks zijn te verdoezelen als toevalstreffer. Als wordt gezegd dat er
de Koerden, de Iranese Koerden onderling zoveel vetes hebben dat ze elkaar iedere dag overhoop steken. Dat is niet alleen geloofwaardig, dat is gelogen. Spannungen haben hauptsächlich mit dem Staatsterrorismus zu tun. Das heißt damit, dass der Iran das völkerrechtlich auf zwei Theatern spielt, auf zwei Bühnen. Die eine Bühne ist eine relativ normale, ökonomische, auch diplomatische Beziehung, wo alle völkerrechtlichen Regeln mehr oder weniger eingehalten werden. Und die andere Bühne ist die, wo der Iran sich als quasi globalisierter Religionsstaat versteht und keinerlei völkerrechtliche Bedingungen akzeptiert. Das kompakte Gebilde namens iranischer Staat, was nicht so kompakt ist wie ein preußischer oder europäischer Verwaltungsapparat. Das kann mal auch eine andere Agentur sein. Das kann ich im Einzelnen nicht so nachweisen. Aber dass dieses Gebilde international auch Terrorismus organisiert, davon bin ich überzeugt. Het Europees Parlement wijst met klem op de verklaring van de top in Edinburgh, volgens welke de intensievere samenwerking met Iran slechts mogelijk is als de mensenrechten situatie in het land is verbeterd. Als wij, het Europees Parlement, dit soort resoluties aannemen, en dat is niet de eerste en ook niet de laatste, als wij praten in het parlement, en ook door onze regeringen hier en daar laten zeggen dat het niet kan, schending van de mensenrechten, dan is de enige consequentie dat wanneer een land, in dit geval Iran, over zijn grenzen heen een soort koloniaal bewind uitoefent op ons grondgebied, waar mensen zich veilig achten, dan is de enige consequentie dat je de relaties tussen dat land en de Unie, de Europese Unie, of tussen op bilaterale basis, dat je daar iets aan doet. Dat je laat merken, want zo gaat het in de internationale verhoudingen, dat je zegt, dit land, dat is niet waard om daar een relatie mee te hebben. The assassination of royalists and authorities of the Shah's regime who had escaped the vengeance of the revolutionary courts began only a few months after the victory of the revolution with the assassination of Shahryar Shafiq, the Shah's nephew, who was killed on direct order of Ayatollah Khalkhali, Iran's Islamic judge at the time. This policy reached its peak when General Ovaisi, military governor of Tehran during the revolution, was killed along with his brother in the streets of Paris. Iranian state terrorism did not limit itself to this field, but hurriedly spread to all dissidents from any groups or ranks. Bijan Fazeli, another victim of Iranian state terrorism, was killed in London. He was the young son of Reza Fazeli, film actor and owner of the KBC Video Club. A bomb planted in his father's shop killed him and injured 13 others. Ali Akbar Mohammadi, the private pilot of President Rafsanjani, who had fled with his family and taken refuge in Germany, was killed in 1987 in the streets of Hamburg. Traveling from his residence in Strasbourg to Vienna in order to visit an alleged supporter of his party in May 1987, Hamid Reza Chidgar, the first secretary of the Labour Party, Tufan, disappeared. 2 months later, the Austrian police found his body in an apartment building in Vienna.
Bahman Javadi, alias Gholam Keshavars, a member of the Central Committee of the Communist Party of Iran, was assassinated in the streets of Larnaca before his mother's eyes. He had traveled from his residence in Sweden to Cyprus in order to meet relatives who had come from Iran for the same reason. Obviously, the terrorists had learned about their appointment by monitoring his mother's telephone in Iran. Cyrus Elahi, a university professor and a rank activist of Darafsh-e-Kaviani, a royalist organization, was killed in the hallway of his apartment building in Paris. Many other members of Darafsh-e-Kaviani have been assassinated in different countries. Finally, the popular showman and singer Farrokhzad from Bonn. He paid a heavy price for his reckless witticisms. His neighbors found his mutilated body in his bed. خیلی خوب میرقصم عزیزم. ببین اون زمان گذشت که فری باید برقصه. من برای ملتم میرقصم. آره عزیزم. برای که به جان برای ملتم به چشم وای میسم، سینه‌مو سپر میکنم. شما تو لوژاتون میشینین قربان. مشروبتون بخورین. زیاد ناراحت نباشین. بعد من مال چاره گمرکم عمو جان. جیباکی طرفی نگاه کن. خمینی نتونستی از پس زبون من بیاد. تو موقعی بر بیای. نوشته که گوش کنین. نوشته که خداوند تبارک و تعالی 12 نوع از حیوانات رو که اول انسان بودن به خاطر فساد اخلاق فساد تبدیل به حیوان کرده. یک اینو میگم بخونین هست. نوشته که یک خرگوش زنی بوده است که پنهان از انظار یعنی یواشکی زنا میکرده، یعنی یواشکی خیانت میکرد به شوهرش. مزخرف کامل. یعنی این همه کنسرت من 5000 تا آدم اینجا، یه دونه خرگوش تو این سالن نباید باشه؟ نه واقعا میشه. یعنی یه دونه زن خائن هم نیست اینجا اصلا میشه. Much blood has been shed, but now the eyes of the world are focused on 3 cases. The case of Bakhtiar. Jean-Louis Bruguière, the French investigating judge, mentions in his leaked out secret report that the Iranian minister, Ali Falahian, was directly involved in this murder. The case of Kazem Rajavi. Despite the fact that French government put 2 accused persons out of reach of the Swiss justice authorities by letting them free at the end of 1993, the trial will proceed. And finally, the Mykonos case, in which the trial is still in progress and will at least take 2 more years. To what extent is the Iranian regime responsible for the assassinations of its dissidents abroad? If any one of these court cases does not yield a clear-cut answer, the way remains wide open for the continuation of a policy of state terrorism, extrajudicial executions, and holy crime.